Nkuko mubizi akarere nkomokamo ni Musanze, ariko imibereho yanjye ikomeje kumbera inshoberamahanga. Si ikibazo n'umuryango wanjye cyangwa ikibazo ni njyewe, ariko nanjye nitekerejeho mbona ndi mu mafuti. Mukurikire iki gice. Jeze kabisa. Jauzini. Niko ni kwibare. Waki ya Mungu wewe uko isikoro. Bila kuogopa sana ndugu yangu. Wala haki ya Mungu. Unanichekesha kweli. Sikia sana nikwambie mjama zini. Kusona kile kimama kile. Ule mgori. Ule na toa yake nilikiona hivi. Nikagusa kwenye bisusu yake. Nikakamata kwa bisusu yake hapa nikagusa. Kiana kinajifanya hivi hapa sasa. Kiasi unanifanya. Nikasema hapana chunga wewe. Na moyo tulia. Kuma hambwe bana mimi kukumbana mimi. Nikachigurura hivi nikachigusa hivi. Nacho chikaza. Ya hatari. Najifashe gutya nikobita ururimi mu gutwi. Kirategeta. Kigira gutya nshirasha. None nikiona hivi kinaanza kutingisika, nikashusha mkono hivi kwenye maziwa hapa hapa sasa ila kinakuwa kinasinzia kitagisiza naona ndakufashe sasa. Nende ndagikurasha. Kinyegere nyine. Ngiye kwishiramo neza. Nyene yimbwa burashe. Burakomanze ugahambirwa inyana yimbwa. Nowe suri wajyaga isumu. Kugacupa kamwe mbaye inyana yimbwa. Mare reka nkubwire. Ahubwo biriya ni Imana ikuvukiyemo. Nushaka kumenye ko ngukijije. Yaza kuba ari umugabo we. Dogera kuguheza umwuka. Ni umugore w'umugabo kandi inshuti yanjye none. Ibize bivuze iki? Rebwe bararekanye se bana zamani. Yagiye mu kazi. Kile kimama kinanipendaga. Ntabwo yitwa Gipende. Yitwa Papa Rusaro uwo mugore. Apana siseme hivyo. Ndakubwira arankundira mugore bana. Uriya mugore sana. Ariko subundire muto. Undi kuva ryari mu nziranye kuburyo nkahita mugira ko. Uyu munsi nitubura feda tuba turi kumwe. Urabona ni sheri wangu bana. Ngubwire. Aho kumva ngubwire sha ya muzino. Surishti yanjye. Tumaranye kiri nurabizi nubwo batwarapfuye ipantaro ariko birepataro. Birepataro n'ibiti yabuye. Uyibagirwe. Mesaho kabisa. Narabyibagiwe. Bisha kuba abantu bandogo hivi tu. Hanyuma nabizo ufite ibikobwa by'ishano. Mfite abakobwa we ntabwo ari ibikobwa. Harimo kimwe gifite ibinyo bitendera inyuma kigenda gifite ibibere cy'inzobe kigenda ukagira ngo ni nyane murongo. Buriya ntureba. Kirasasa. Buriya ntureba njyewe iyo najyaga gutera inda y'umukobwa cyangwa niyo ngiye kwitera ndabanza nkayitera numva ko izana ingufu ku buryo umukobwa azazana ikibuno. Uri umukobwa utagira ikibuno sibuke. Kandi ntubone imbwa zina zivuga ngo imbwa shangwa by'abakobwa. Cyokoze abagore bo muri uyu mudugudu mwararwihaye. Mwasaze ubugambo bwabishye. Mwabonye marewa mwameza amababa. Mwabonye umukongomani. Nabanje Imana muko. Nabanje Imana. Imana se niri kubateza marewa. Ndi umurozi ndibiki sinzi ibiki umva uwo marewa namubahariye. Namubahariye. Umva we. Akigera muri uyu mudugudu kuri ubu butaka. Yabonye igitonore gitoto gitongoro. Umugore ufugura rumwe nk'ihene se yamukunda miki. Je m'appelle et comment tu t'appelles? Ngamujyane mujyane. Mujyane wa marewa wanyu mu mujyane. Mujyane. Mwabonye marewa mwasaze. Ariko uyu mugabo shaka. Uro mugabo no kwitera. Hapo Samir wewe uzatubya abana bazatubyera abana. Sasa bini ko narari sasa. None nzoga zitagira umukobwa. Nzoga zitagira umukobwa. Amagara kimwe muri bya bindi nakubwiye kimwe cy'amabona kimwe cy'inzobe. Umugore nzoga amagara wese. Bini ko amagara kimwe nakubwiye ariko ahubwo Kane icyo. Kantengwa. Antengwa iyo. Ariko se wowe ndabona umushyitsi ntuza no kumushyitsi. Kantengwa. Niko natwabonye umushyitsi.
Karibu. Soza umushyitsi. Yitwa Marewa. Cha bugufi sha. Uzuna kumbona ugopa sasa. Wamubonye? Ndio huyu kabisa. Kama mzuri. Yitonda kubi? Uyu yitonda nk'ifoto. Wewe mzuri kweli. Allah. Sasa unakunywa nini sasa? Nzaje ngusobanura humura. Unakunywa nini? Unanywa iki? Nyina aravuze ngo urashaka kunywa Fanta. Soda. Nyama. Unamubona ariko? Bosi jari. Mimi niko na pesa. Mimi niko na rare bwana. Yawe kurara se uharara he. Marewa ntago warara. Nasema amafaranga, niko na mafaranga. Numuki. Nyama, anzia kwa hizi. Neno kama wendo mugure soda, nawe zingine utanunua pombe. Hata zikisha ndagura nizindi. Uragura nizindi. Toto kweli. Umva Marewa unakuwa gasi sasa. Unakwaye. Unakwaye. Sasa kutangiye kunkandagura. Tumesikilizana nini sasa? Kutangiye kunkandagura umwana iyi ni voka cyangwa ni mineke cyo. Sasa. Ni ihene se iri mu isoko. Tumvikanye gute sasa njama? Ngo? Tumvikanye gute? Twumvikanye so kuza kunkandagura umwana. Siko na shida ndugu yangu. Ndavuze ni kizuri. We. Ndavuze ngo nimba utangiye aho ngaho. Sasa unaanza hivyo. Mvira aho. Unanigeuka. Ndavuze ngo mvira aho. Leta pesa zangu sasa. Wagwiki? Leta pesa zangu. Wumva ndavuze ngo mvira aho. Leta amafaranga yangu sasa. Ayahe mafaranga? Ayahe mafaranga? Tena wewe mwizi wewe. Hari amafaranga ageze. Wewe ni mwizi na auto. Wagwiki? Unakana. Simpa. Hari amafaranga umpaye wowe. Ndio unaanza kunigeuka. Hari amafaranga umpaye. Arayampaye. Jamaa. Utanipa pesa zangu. Gira mu gikari. Hari amafaranga umpaye. Hai pombe hata. We. Hai pombe hata kunywa. Leta pesa zangu. Tena mimi nitakupasua kichwa mimi na. Wagwiki? Wewe uransura ndakusa ndakumena umuti. Ndagusengera wamara ndakumena umuti. Leta pesa zangu. Nipate faranga zangu. Ariko se amafaranga umpaye nayo. Nipate faranga zangu. Amafaranga umpaye. Ndakupika. Wanje uri usaka. Wanje uri usaka. Ndakumena. Mwana wanjye Gatare urabona hano ni mu cyaro ugerageza wambare wikwiza. Mama ibyo si byo nkeneye. Ngiye nshaka kumenya niye njyamba nzinzutse yahambye imbwa mu munwa w'abandi. Ngwiki? Mana yo mwijuru koyo we. Uratinyutse uvuze so mwizina. Uratinya kumuryama nzindutse. Mama ngiye maze kurambirwa gusuzugurwa. Papa ni batatwubahishije na mpamvu yo kuri mwita. Kuko mana yanjye ndabona warakaye. Ngiye ibyo bintu byumva nabyumviye mu nama. Bose byavuzwe mu kavuyo nanjye nari nifite ibyanjye bibazo ntabwo nzi ngo yayihe. Mama mbwira. Kuko mana ntabwo namenya ngo iyo mbwa bayihambye he. Nabyumvise uko nguko nyine ntabwo nzi ngo yahambwe he. Onde mose sha. Nagukubita umva nagukubita nkaguhongora ryenyo sha. Nkaguhongora ryenyo. Kandi wabibonye ko nkubita n'abanyamahanga njyewe muri nagombaga kumukubita mu Giswahili nkamukubita no muri Faransa. Papa nawe uri igisambo cy'ingufu pe. Ngo ki? Mbesere nayo. Igisambo cy'ingufu se hariho n'ibyo. Ese ni watwa amafaranga y'abana. Arawe. Amafaranga y'abandi none se yagukandagura garakubyaye. Yagukandagura gasura ivoka uri umuneke uri iki? Ku buryo ambwa ngo azize ubusa. Ntasoni. Nereza amafaranga. Harimo Primus hakazamo dada. Salam. Bonjour. Mambo vipi? Asalamu alaykum. Unakuwaka. Unajua hata Kinyarwanda? Dada. Habari gani sasa? Kazi. Yewe. Mambo vipi bwana? Fresh. Nasemaje sasa? Kwani kwa nini? Kiki. Ndio ukugurura rukuzamukari. Biba bashara mambo nacyo shaka. Uya namuri yani. Uramuzi se? Nijyamunye bwa mbere. Unamujua ka? Namunye bwa mbere. Mubonye. Chino bagiye kusenyera urugo pe. Numva urugo nahita ndusenya nkamusanga. Singiacha bibi yako unafuata ule dada. Ababibi unangangalia ababibi murakurikira abagore murakurikira. Uriya mwana ni mwiza cyane. Iyo muri karite arimo kuzikobwa bisatsi. Mama abagore se banini. Wachana bibi bana. Hanko gusura ari mwiza. Sasa nataka unisaidie. Ndashaka kumfashe kazungu. Uriya mukobwa namusuje numvishe nta rurimi numwazi. Avuga indimi zo ebyiri zonyine. Vuga gani cyane? Igifaransa, Icyongereza. Gusa ntaronde. Hajua hata Kinyarwanda. Kinyarwanda pana? Kinyarwanda na gakizi? Oya nta Kinyarwanda. Kiswahili? Wapi? Lingara? Wapi?
Sasa ndashaka kunyigisha amagambo mambo matatu tu ya mapenzi. Amagambo atatu y'urukundo namu. No ku buryo nje muhite mufatisha nyina gahita mushira wanjye. Mubwira ati wo kumusuza mubwira ati ndagukunda ndakwishimira kandi nifuza ko twanabana. Amagambo arakana ndabare kutiga kwana. Ikamubwira icyongereza uza gukoresha. English. Akuna shit. Jya ubwira amagambo atatu y'ukoresha yonyine. Nyambe sasa. Ivuga ngo ndagukunda, ndakwishimira, shaka tubana. Twanabana. Hapo zawe. Wowe sasa uje mubwira. Musoze mu ntoki. Ubwo uti fuck beat yesterday. Fuck beat natagukunda. Sha. Natagukunda. Ndamenya ko ntize nawe. Wala ndakugura mitsinge ebyiri. Urazingurira. Ebyiri. Sawa. Nanda byaga kajyana kuri botiko kwa oyo garaje ahubwo shaka kamuchungi yale ko yaraje kwa shangwa aya magambo pe ngwana jikatisha hapa atashuka mimi niko namuona tu shuka mimi niko namuona hakazamo kwanza ndazinywa ebyiri Nese ntago urampa fanta yanjye ya iyi fanta nese simwabaza mugashiramo na fanta yanjye na ribungu ariko uzi igiswahili wowe uzi igiswahili umuntu wagutukaga ku babyeyi akagutuka no kuntu uzi kuravura uri imbesire uri mbese muri gicucu ikijunja muri iki akagutuka mu giswahili shako tigabira gatsengo cyakora ubwo uwo mvo umuntu yakugura fanta sise wansobanuriye fanta siyo numvishe wose wabinsobanuriye tuza fanta navugaga nuko namubwiraga nyine ngo no kuri botike barazicuruza ntabwo bigeza kuvuga ngo baraguha fanta ndashaka ko ejo uzanjyana ku ishuri. Arawe akundi ishuri urimo gushegera iryo shuri urimo gushegera ni ishuri ry'abacu bakubwe ko ari ishuri ry'abashesha kangohe ririmo. Ndashaka ko ejo uzanjyana ku ishuri ukanyandikisha kubera ko hari abantu bambwiye ngo bashaka kundira amashuri rero ugomba kunyandikisha kuri umubyeyi wanjye. Bisaba amafaranga? Amafaranga y'iki se ko ari bo bazayatanga? Ariko ubundi reka mubwire rero sibyo jyaho kugira ngo ntume bajya kutakaza amafaranga y'ubusa ngomba kujya no Fabrice. Inde? Fabrice bakaba ari we barihira. Ngo papa nawe urarengera. Aho kujyana umwana we ku ishuri ugafata umwana wandi akaba ari ujyana ku ishuri. Fabrice se no wacu. Erega Fabrice aracyari muto. Si umugore wanjye se ubundi. Nese no wacu. Sibyo nimba atari wacu ariko n'umugore wanjye. Mama ngiye maze kurambirwa amafuti ya papa. Shakira umuhini shakira umuhini. Uragarutse shakira umuhini ariko umwe. Shakira umuhini nkwica umusore. Shakira umuhini nkwica umukongo. Uragarutse naso. Dada. Dada. Fuck. Be. Bas. Dada. Vipi umekosekana sana. Wewe warabuze kabisa. Alafu siku moja musi umwe nilikutana na kile kipeti chako kile kidogo hivi. Chacha na cha ujitoe. Kili kumwe na ule mvienja amani zindutse. Kiko kinamuuliza nataka mama yangu. Kelele ilikuwa ni kelele bwana. Kama vita. Alafu wewe si nikutongoza kanikatala. Naguteresura nyanga. Alafu jinsi mwaima masiku sasa mimi. Hivi niko na kimama kimuzuri, kiko na bisusu saa hivi. Eba cyamuzuri sa kimulembo kweli kweli. Ubwo uribwira ko tutamuzi uwo mugore wirirwa wiruka inyuma. Nani? Tuyobewe ko ari mama rusarose nawe utabizi ku musozi hose. Sikia sasa unaanza kuleta jalousie. Nurebe uriya mugore urimo wiruka inyuma uzamukuraho imbwa yiruka. Iyo ni jalousie mimi najua, iyo ni jalousie. Na muwemba yiruka saya wapi? Komeza uzenguruka ingo z'abandi uzabureba. Ngovuze ngo iki? Ngo z'abandi wese surifine. Si wagiye kwinjira mu rugo rwanjye amanzindutse ubu mushaka kumutwara umugore we. Si wote tunabijuaga mu quartier. Sasa unaanza kunionea udonge. Ndio vipi? Ubwo sibyo bizanye twerekana igendere. Unasema yako sasa. Angalia.
Dada, si nikutongoza ukanikatala. Wewe chunga sumu. Nitakuonesha kama mtoto wa Kongo bwana. Ndebera butikanje kuntu wajemo hano ibintu byose byuzuye. None rasigema amakarito. Nimba ari sabutu yeronguza umpombye. Usoka umusanga. Isoni ryamanzi. Umva rero mubwira kwijyana. Musuzugure wa mugore ntumenye. Igihe wahereye. Nagukoye amafaranga yanjye. Umva nabi nimvugana nawe. Ukitaha utuye fata ibintu byawe uhitutaha. Okay, mbere yuko umva ngubwire n'ikindi. Cyangwa ugize ngo sinabimenye. Ibikizame. Mbere yuko naho urabanza ubara yanjye gutya ushyire hano. Urumva? Umva ngubwiye cyagize ngo sinamenye ihabara musigaye muhararanye muri no minsi. Uwo ntaje ari mateno. Mateno ibikise mateno ibiki. Uwo ni mateno kunteranya nawe. No musho utamuse wite mujyana na mateno. Umva okay nari urabanza umbarire. Nkubarira iki mbere yuko utaha. Uraza kutara tubare ibintu byose usanze. Umva ngubwire. Ziba nkubwire. Ziba nawe. Cyangwa ushaka gusanga zo. Naho njye. Wewe ni daimoni au ni shetani wewe? Unatoka wapi? Unatovuye? Ndagukubita. Unasema nini? Ndagukubita. Wewe Pitu, unangupita wewe? Imiryango yacu nabo bayitwara gucu. Mungu moyo. Wewe Pitu, utanipiga kama mimi? Alafu wewe unanijua uranzi cyangwa uranyitiranya? Mimi naweza kukupiga na kutobora hii macho yako. Nawe kupiga teki moja hivi. Na kubamura. Hizo unazijua. Hizi za njano kwa. Hizo unazijua. Wewe Peti. Nilikuwa nacheza bana. Narudi gukina Peti yangu. Sijari basi sinakupenda. Wewe Peti. Una kichwa ngumu kweli. Wahora niki? Yambaye urugwizininga neza. Neza. Uzi ko wagira ngo numukororonge imbere yawe. Bese senze kabisa. Urabona ureba nko kuva iwanjye, sibyo? Uzi ko ciye kuri wese azunguruka kugira ko ntuza neza hariya kuri ruhuru. Ubu wa mwana aracyari iwawe. Ariko dore ngo wasenye izo kwererana. Ko wagira ngo ni ihembe banteje. Mwana ishobora byo. Nyina na nubu. Ariko si ni muramenye irengero rye. Nyakubona rubese ugira ngo kuko yaragiye akimara kugenda ndabyibuka amagambo yose gutira cyane nibazaki uzi ko wajya ngo ni kofi angenda nk'ikofi oya buri munsi mbona ugiye aho kandagiye ukantukicira ngo yagwe ni ikibazo gikomeye n'ukuri washatse nyina. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala. Alhamdulillah. Mare bite? Salam. Uracyari inaha? Sinisalimiwe mchinga wewe. Hajati. Huyu jamaa mwizi huyu. Mwizi sana. Ibyo kubwe no. Kwari umuturanyi waje kuva na kera. Ibintu by'ubusambo ko ntabimuziho. Ibyo kubwe no ukuri. Umuturanyi gani? Umuturanyi sanje anakuwa kwikara hapa murango mnakaa pamoja. Hari ikibazo kirimo. Ni inshuti yanjye magara. Nta kibazo kirimo. Yari yambuza kugira ngo ajye kungurira kana. Mwizi. Sikia wewe. Wewe hamujui. Na uzaze dutura. Sikia. Wewe haujui shida yake Hajati. Huyu jamaa kimaliza kunywa pombe. Kama melewa. Anajinyambia mava natoka. Mava natoka na lala chini kama nguruwe. Yanjye sara yabonye ko amavingi yawe. Ariko nta n'ikibazo. Umva wowe ntabyo uzi by'uyu mugabo. Mare wajye ureka gusebanya mu karitsiye koko. K'ibintu byawe tumaze kubirambirwa. Aravuze ngo uri igisambo ngo uriba ngo ngiyo umaze kunywa za nzoga zawe ngo winnyaho. Ibintu byose kwa sababu nakuwa kutongoza demo yangu kwa nini? Nyakunya makoro niko avuze. Oya Mare. Ababazwa nuko yabyaye abakobwa gusa ko ntashema bamuteza mu bandi bagabo. Ariko kazumunza gukora iki kugira ngo byibura uzabone ko yego nakwaye umutware ko twituma ariko ikintu utagira abona gahenge amahoro ataye. Ariko afite abantu bitwa bamatene hariya baramurumije baramubaza bakora iki baza bakora iki Unamukurungiza akazi ndebera oya ntajya se ubundi ya umbwira basataka bakubwira ariko nazo ko ariko kazo nguri mu biki wadukanye umva se ibintu biri bube bibi nibiki kazo nakubwira nibiki yawe kazo nguri kunziga ngasawa gahambirwa ndabona nkuko ariko ubyaye n'abaramutse n'abakweko ndebera kuko nijyamanze ndasanda kwica Rusaro